Selamat sore Teturners. Di sore hari ini Sam Kusuma nemenin kamu lagi di Sikat seputar informasi kesehatan live di Instagram MDK Radio Teturners. Ya, ini kita akan live bersama Promkes RSAS ya yang ada di Bandung Teturners. Dan kita akan membahas putaran batuk ya. Terutama ini ngomongin soal batuk yang berkaitan pada pneumonia. Seperti apa? Kita bakalan berbincang-bincang bersama Dr. Sri Sudarwati, spesialis anak. Ya Teturners, kita mencoba untuk langsung saja bergabung dengan beliau. Teturners ya, dan juga yang ingin bertanya boleh banget ya, bisa menanyakan langsung di kolom komentar ya, sambil menunggu join. Boleh untuk Teturners yang masih penasaran atau mungkin ingin tahu seputaran pneumonia dan ingin menanyakan juga langsung saja tinggal ditanyakan ya. Sambil menunggu join bersama Dr. Sri. Halo Dok, apakah sudah bergabung? Sudah, apakah suara saya sudah terdengar? Sudah terdengar dengan jelas, Dok. Gambar ya. saya, Sebentar, Dok, mohon izin. Ya, apakah gambar saya sudah tampak? Sudah jelas, Dok. Mantap. Ya. Mohon izin sebentar, Dok, ya. Ya, ya. Baik, Dok, perkenalkan saya Sam Kusuma, Dok, dari IK Radio. Salam kenal, Dok. Gimana kabarnya? Baik, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Dok, kegiatan sekarang, Dok, lagi sibuk apa nih, Dok? Kira-kira? Sudah selesai sih pasien jam segini, tapi memang beberapa hari ini kita disibukkan dengan pasien-pasien pneumonia pada anak yang jumlahnya sedang meningkat. Lagi banyak, Dok, ya. Kasus-kasus lagi anak banyak, dengan... betul. Ya. Semoga bisa selalu sehat, Dok, ya, untuk mengabdi ya, Dok, ya, memeriksa pasien. Amin. Baik. Di live Instagram kali ini barengan Sam Kusuma, juga saat ini barengan Promkes RSAS. Kita sedang berbincang nih bareng Dr. Sri Sudarwati, spesialis anak nih, dan kita membahas tentang kenali batuk pada pneumonia. Nah, kalau pneumonia sih, mungkin ada yang masih bingung nih, pneumonia kira-kira penyakit seperti apa nih, Dok? Ya, terima kasih. Jadi kalau kita bicara pneumonia itu sangat erat hubungannya dengan anak, dengan usia anak. Karena pneumonia ini kebanyakan menyerang usia di bawah 5 tahun. Dan nanti pada usia lansia di atas 65 juga demikian. Tetapi yang paling banyak ini pada usia anak. Pneumonia ini adalah suatu penyakit infeksi pada paru yang disebabkan baik oleh virus, bakteri maupun jamur. Jadi pada waktu COVID mungkin kita juga disibukkan dengan pneumonia ini karena gejala dari COVID pada waktu itu yang paling banyak adalah pneumonia kalau pada anak. Sekarang COVID sudah lewat, sudah masuk masa endemi, kita tetap disibukkan oleh pneumonia ini karena penyebab bakteri itu masih banyak juga pada anak. Dan perlu para pemirsa, para pendengar yang tergabung dalam Instagram ini ketahui bahwa angka kematian pneumonia ini pada anak itu masih tinggi. Sampai saat ini masih tinggi. Oleh karena itu kenapa sih sampai ada hari pneumonia sedunia bahkan. Setiap tanggal 12 November diperingati. Ini sejak tahun 2009 sudah ditetapkan 12 November sebagai hari pneumonia karena untuk menarik perhatian seluruh lapisan masyarakat bahwa kita harus berperan serta di dalam menurunkan angka kesakitan maupun angka kematian pneumonia pada anak supaya kita bisa membantu penurunan itu supaya kita perhatian ya. Jadi bagaimana mengenali pneumonia itu sebetulnya dapat dilakukan oleh seluruh lapisan masyarakat. Mulai dari rumah. Bahkan nanti di posyandu, ibu-ibu kader itu kita latih. Bagaimana mendeteksi
secara dini pneumonia itu pada anak. Jadi kalau Bapak Ibu ingin tahu apa yang disebut pneumonia pada anak, yang pertama Bapak Ibu harus kenali adalah anak batuk itu harus dipastikan dia pneumonia atau bukan. Ya, dengan cara kalau dari rumah tangga itu bisa menghitung napas pada anak. Menghitung napas selama 1 menit. Itu penting sekali. Apabila ternyata napasnya termasuk napas cepat, maka kita harus curiga bahwa ini pneumonia. Sehingga kita sudah langsung tanggap untuk membawa ke fasilitas kesehatan. Baik dari puskesmas, rumah sakit, atau dokter yang terdekat, dan sebagainya. Jadi yang dimaksud napas cepat, itu pada anak usia, bayi usia kurang dari 2 bulan, itu apabila kita hitung dalam 1 menit, itu napasnya 60 atau lebih. 60 kali atau lebih. Jadi ini cukup dengan menghitung pakai jam tangan saja. Jadi tidak perlu alat yang canggih. Kemudian pada usia 2 bulan sampai 1 tahun kurang sehari, yang disebut napas cepat apabila 50 kali atau lebih per menit. Dan pada usia 1 tahun sampai usia 5 tahun kurang sehari, yang disebut napas cepat adalah 40 kali atau lebih per menit. Jadi menghitung napas saja. Cuma butuh waktu 1 menit. Tapi menghitung napas ini harus dalam keadaan anak tidak menangis. Kalau anak menangis pasti napasnya lebih cepat. Jadi pada waktu anak tenang, kita hitung napasnya. Apabila ada napas cepat, entry point-nya batuk dulu. Jadi setiap anak Bapak dan Ibu harus mengenali ini pneumonia atau bukan. Pneumonia atau bukan. Karena kalau kita tanggap, oh ini pneumonia, kita segera membawa ke fasilitas kesehatan. Kemudian yang kedua, kapan anak pneumonia itu harus dirawat? Jadi kalau hanya napas cepat saja memang ini masih bisa rawat jalan, diberi antibiotik ya. Kemudian kalau dia sudah ada tarikan dinding dada bagian bawah ke dalam. Jadi di bagian tengah dari dada yang bawah, paling bawah, itu kalau napas dia dekok, masuk ke dalam. Antara dada dan perut. Ya, antara dada dan perut itu dekok, masuk ke dalam. Itu artinya dia masuk klasifikasi pneumonia berat yang harus dirawat di rumah sakit. Karena antibiotik yang diberikan harus injeksi intravena lewat infus. Ya. Nah, kalau yang napas cepat saja memang itu masih bisa rawat jalan. Nah, ini adanya napas cepat, adanya tarikan dinding dada bagian bawah ke dalam, ini semuanya bisa dikenali oleh siapapun. Oleh ayahnya, oleh ibunya, oleh kader, oleh ibu bidan, oleh petugas puskesmas, semuanya dapat mengenali. Jadi tidak hanya dokter yang mengenali. Oleh karena itu, dengan cara mendeteksi dini pada pneumonia anak ini, nanti angka kematian akan menurun. Ya. Mungkin itu yang untuk triggernya yang dapat saya sampaikan. Apakah Baik dok. Nah, tadi ya ada kelanjutannya? Oke dok. Nah tadi udah sedikit dijelaskan dok ya tentang yang dimaksud dengan pneumonia sampai ada juga yang menyebabkan. Ya. Kemudian ciri-cirinya juga dok ya seperti salah satunya cara mengeceknya adalah dengan mengecek nafas ya dok ya dari 1 menit apakah berapa kali nafas itu kalau misalnya nafasnya dok dari nafas yang keluar gitu dok maksudnya saya mengembuskan nafas gitu dalam 1 menit itu berarti dok seperti itu. Ya. Dari boleh menghitungnya melihat dada, jadi dibuka saja dadanya, kemudian dihitung gerakan naik turunnya dada. Oh. Artinya kalau 1 kali naik dada itu berarti dia menghirup napas 1 kali. Nah itu yang disebut menghitung. Jadi jumlah dari gerakan dada itu per menit.
Jadi ketika dia menarik napas, itu dadanya akan naik. Dadanya akan mengembung sedikit lah. Ya. Kemudian itu yang dihitung. Tarikan napas itulah berapa kali per menit. Tidak sulit saya rasa. Oke, Dok. Bagaimana? Jadi cukup mudah ya untuk mendeteksi dari napas. Sangat mudah. Batuk, apakah ada ciri khas batuk khusus kepada pasien yang mempunyai gejala pneumonia nih, Dok? Untuk dari batuk. Oke. Kalau mengenai batuknya, sebetulnya batuk baik yang disebabkan oleh pneumonia atau asma atau batuk karena yang lain itu sebetulnya sama. Yang membedakan ini pneumonia atau bukan adalah yang tadi, tarikan dinding dada bagian bawah ke dalam. Istilahnya TDDK. Jadi Bapak dan Ibu harus mengenali itu yang disebut TDDK. Tarikan dinding dada bagian bawah ke dalam. Kalau istilah di dalam pedoman internasional WHO itu adalah lower chest indrawing. Ya. Ini sebetulnya pedoman yang berlaku internasional ini dan diperuntukkan terutama untuk negara-negara sedang berkembang seperti kita. Karena angka kematian pneumonia itu tinggi di negara-negara seperti salah satunya Indonesia ini. Ya. Oke, Dok. Jadi dari batuk, Dok ya, jadi terlihat mungkin dari tarikan di dada, Dok ya, sama mencekung ke dalam tubuh, Dok ya, seperti itu. Betul, ya, cekung. Baik. Kemudian bisa disertai demam, tapi bisa juga tidak. Jadi pneumonia tidak semuanya disertai demam. Kadang-kadang ibu-ibu gini, ada nggak demam, jadi nggak apa-apa. Padahal tidak begitu. Yang menjadi kunci adalah napas cepat dan TDDK tadi. Sebetulnya ada satu lagi yang perlu kita pastikan, kita cermati, kita ukur adalah saturasi oksigen. Saturasi oksigen ini tapi harus menggunakan alat yang disebut oximeter. Tapi ini kan pasti di level rumah tangga kita nggak punya umumnya. Jadi yang penting adalah napas cepat dan TDDK. Itu. Nanti kalau sampai di rumah sakit atau di puskesmas, itu akan diukur saturasi oksigennya berapa. Karena pada pneumonia itu saturasi oksigennya rendah. Kemudian bagaimana membedakan batuk ini asma atau pneumonia? Kalau asma itu ada suara mengi atau ngik ya. Istilahnya mungkin napas kucing, napas ucing gitu. Jadi ada suara menginya. Itu pada asma, dan pada asma itu biasanya sudah pernah mengalami gejala yang sama sebelumnya. Jadi bukan hanya satu kali. Gitu. Sudah berulang-ulang umumnya. Nah itu membedakannya salah satunya itu. Tetapi batuk karena asma maupun batuk karena pneumonia atau batuk karena TBC sebetulnya kalau jenis batuknya ya mirip-mirip, hampir sama. Tapi ada satu batuk yang agak spesifik, itu adalah batuk karena pertusis. Mungkin pernah mendengar yang disebut batuk rejan atau batuk 100 hari. Itu batuk yang disebabkan oleh pertusis namanya. Nah ini batuknya agak khas, agak spesifik. Jadi batuknya dia panjang, kemudian anaknya sebelum batuk menarik napas dulu dia. Menarik napas panjang, kemudian baru oho panjang, dan umumnya berakhir dengan muntah. Dan wajahnya sampai kemerahan bahkan kebiruan. Itu batuk yang khas karena batuk rejan atau batuk 100 hari tadi. Mungkin ini juga perlu Bapak Ibu seluruh masyarakat mengenali juga. Tapi yang paling penting adalah mengenali kira-kira pasien putranya ini batuknya karena pneumonia atau bukan. Itu harus tahu. Ya. Mungkin itu. Baik, Dok.
Mungkin ada yang sedikit ditanyakan dok seputar batuk 100 hari. Apakah di Ya. dalam batuk pertussis ini Mm-mm. interval batuknya setiap hari dalam 24 jam dok atau mungkin dalam waktu tertentu saja dok? Misalnya ada anak Ya. yang batuknya pada malam hari saja dok, apakah bisa tergolong Mm. dengan 100 hari Ya. dok? Mm-mm. Ya. Jadi kalau batuk karena pertusis itu memang pada waktu batuk dia kondisinya parah lah ya. Batuknya panjang gitu sampai mukanya merah kebiruan. Kemudian akhirnya muntah dia. Kemudian pada waktu nggak batuk, pertusis ini anaknya tenang, biasa aja pada saat tidak batuk. Nah, kalau batuknya hanya malam hari, kita harus curiga ini asma. Hmm, Karena memang asma itu predileksi waktunya itu adalah dini hari. Dini hari itu jam 2 sampai subuh. Makanya banyaknya ibu-ibu yang mengatakan ini tiap subuh dok, tiap bangun tidur langsung batuk. Nah, ini ada kemungkinan. Ya, kemungkinan ini adalah asma. Kalau batuk karena tuberkulosis atau TBC, itu batuknya terus-menerus sepanjang hari. hmm, Kemudian batuk karena pertusis tadi pada waktu datang batuknya panjang, tapi pada waktu tidak batuk dia tenang. Ya. Satu lagi batuk karena pneumonia, ini batuknya dalam dan berat. Karena apa? Pada pneumonia itu terjadi produksi lendir yang kental. Produksi lendir kental dan si lendir itu ada di dalam kantong udara di paru. Paru itu isinya, jaringan paru itu isinya kantong udara kecil-kecil sebagai tempat pertukaran oksigen dan CO2. Nah, karena ini tertutup oleh lendir yang kental, akibat infeksi tadi, infeksi dari paru, ini akan eh, ini akan menyebabkan terganggunya pertukaran oksigen dan karbon dioksida tadi. Oleh karena itu manifestasinya adalah sesak napas. Sesak napas digambarkan dengan munculnya TDDK tadi, tarikan dinding dada bagian bawah ke dalam. Itu. Dan ini bisa diamati, jadi semua ibu bapak juga bisa melihat. Biasanya ibu-ibu tidak aware ketika belum membuka baju, dikiranya putranya biasa-biasa aja, batuk biasa. Tapi ketika oleh dokter dibuka bajunya, kelihatanlah TDDK tadi. Dan ketika dihitung napasnya memang napas cepat. Nah, itu biasanya ibu-ibu baru, oh iya ya dok ya, gitu. Oke dok. Ya. Jadi bisa screening ya sejari dini Ya, untuk betul. ciri-ciri khas untuk pneumonia. Nah, Ya, kira-kira dok, deteksi dini ya, istilahnya deteksi dini. Nah, inilah yang kita kampanyekan pada waktu peringatan Hari Pneumonia Sedunia ini, tanggal 12 November, itu kita selalu mengadakan seminar ataupun penyuluhan kepada seluruh masyarakat, istilahnya penyuluhan awam, supaya seluruh masyarakat itu bisa mendeteksi pneumonia ini secara dini, sehingga tidak terjadi kematian. Karena pneumonia ini kalau terlambat tidak ditangani akan terjadi fatal, ya, jadi menimbulkan kematian. Kan itu. baik dok. Terima kasih untuk penjelasannya dok. Ya. Nah, untuk Tentuneners yang ingin bertanya di live Instagram, tinggal langsung saja di kolom komentar. Nanti akan saya bantu untuk menanyakan kepada Dokter Sri yang sudah bergabung bersama Sam saat ini di live Instagram. Kita lanjutin lagi sebelum ke pertanyaan-pertanyaan dari Tentuneners yang ada di live Instagram. Kira-kira dok, untuk pencegahan dari pneumonia sendiri bagaimana dok pencegahannya? Ya, ya. Jadi pencegahan juga dapat dilakukan oleh siapapun, seluruh masyarakat. Yang pertama, mencegah pneumonia ini tentu saja kita harus mengatasi faktor risiko. Ya. Jadi misalnya faktor risiko adalah salah satunya adalah polusi.
polusi udara, polusi lingkungan. Yang perlu disadari selain lingkungan luar, misalnya dari asap pabrik dan sebagainya, atau asap kendaraan di luar, yang paling ganas itu adalah asap rokok. Ya. Asap rokok itu merupakan faktor risiko terjadinya pneumonia pada anak. Tapi kadang-kadang kita juga menyadarkan ini tidak mudah. Biasanya bapak-bapak kalau di ini, bapak merokok dok, tapi merokoknya di luar rumah. Nah, ini perlu diketahui oleh bapak-bapak semua bahwa jarak antara merokok dan merokok aktif dan merokok pasif yang menghirup asap rokok ini tidak boleh kurang dari 60 meter. Artinya kalau mau merokok jaraknya harus lebih dari 60 meter. Kan kadang-kadang ngerokoknya di teras kok dok, saya jarak teras dengan ruang tamu di mana anak ini berada berapa meter dulu itu harus di ini karena apa? Asap rokok itu sangat kecil. Jadi walaupun pintu ditutup, dia bisa melewati celah-celah antara pintu itu. Celah-celah kecil di pintu itu bisa dilewati oleh asap rokok. Oleh karena itu kalau ada orang merokok di luar kita masih bisa mencium baunya. Jadi polusi harus dihindari. Kemudian faktor risiko lain pada anak antara lain anak tidak mendapat ASI eksklusif. Jadi ibu-ibu marilah kita berlomba-lomba memberikan ASI eksklusif pada anak. ASI eksklusif itu sampai 6 bulan dengan cara memberikan ASI penuh, jadi bukan formula. Karena apa? ASI dan formula susu sapi berbeda. Susu sapi tidak mengandung imunoglobulin untuk daya tahan tubuh. Sedangkan ASI mengandung air susu ibu itu mengandung imunoglobulin. Jadi daya tahan tubuhnya jelas berbeda. Anak yang mendapat ASI dan susu formula beda. Walaupun mungkin mendapat susu formula kelihatan gendut anaknya, tetapi daya tahannya beda. Ya, ASI eksklusif. Kemudian juga memberikan nutrisi yang sesuai. Jadi kalau anak-anak yang kurang atau undernutrisi atau kurang gizi, malnutrisi, kurang gizi, nah itu juga menjadi faktor risiko untuk pneumonia. Walaupun ada beberapa faktor risiko yang sulit kita hindari. Misalnya anak lahir prematur, kurang bulan, atau anak lahir dengan berat badan lahir rendah, kurang dari 2,5 kg. Itu artinya berat badan lahir rendah. Kemudian juga anak-anak dengan kelainan jantung bawaan. Juga anak-anak dengan kelainan neurologis, misalnya anak dengan Down syndrome, anak dengan cerebral palsy. Itu semuanya menjadi faktor risiko. Selain itu juga untuk pencegahan kita sebaiknya memberikan imunisasi, membawa anak-anak untuk imunisasi. Paling tidak imunisasi dasar harus lengkap. Itu ada di Posyandu, disediakan sebagai program pemerintah yang didapat dengan cuma-cuma. Jadi ada beberapa imunisasi yang dapat mencegah pneumonia. Antara lain imunisasi BCG. Ya, ini memang dia mencegah TBC, tapi dia juga mencegah pneumonia. Karena apa? Salah satu penyebab dari pneumonia adalah kuman tuberkulosis. Kemudian imunisasi DPT, difteri, pertussis, tetanus. Nah, ini pertussisnya ini juga menyebabkan pneumonia. Jadi kalau diimunisasi DPT, dia tercegah dari pertussis, artinya juga tercegah dari pneumonia. Kemudian imunisasi campak. Mungkin ibu-ibu sudah pernah mendengar, bahkan sudah familiar dengan vaksin MR, measles, rubella. Itu ada di Posyandu juga. Ya. Jadi imunisasi campak juga mencegah pneumonia.
karena salah satu komplikasi dari campak adalah pneumonia. Jadi kalau itu dicegah, tentu saja pneumonia juga dicegah. Satu lagi mungkin ibu-ibu yang pernah mendengar imunisasi HIV yang di dalam vaksin combo. Ya, jadi ada DPT dikombinasi dengan hepatitis B, dikombinasi dengan HIV, Haemophilus influenza tipe B. Nah, ini juga salah satu penyebab dari pneumonia HIV ini. Oleh karena itu, kalau diimunisasi itu juga pneumonia tercegah. Satu lagi yang sekarang sudah mulai masuk program pengembangan imunisasi dan bisa didapat dengan cuma-cuma, itu adalah vaksin pneumokokal. Mungkin sudah pernah mendengar PCV, pneumokokal vaksin. Nah, itu penyebab utama dari pneumonia adalah kuman pneumococcus atau Streptococcus pneumoniae. Oleh karena itu, kalau mendapat vaksin pneumokokal vaksin tadi, jadi pneumonia sudah terlindungi, tercegah. Mungkin itu usaha-usaha yang dapat kita lakukan untuk mencegah terjadinya pneumonia pada anak. Selain itu juga deteksi dini, kembali lagi. Kalau sampai terjadi, itu deteksi dini harus jalan. Seperti yang sudah saya sampaikan tadi. Napas cepat dan TDDK. Jangan lupa ya, Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Napas cepat dan TDDK. Ya. Baik, Dok. Terima kasih penjelasannya. Saya mungkin akan merangkum sedikit, Dok, ya, terkait dengan pencegahan dan pneumonia. Ya. Jadi tentunya harus diantaranya bagaimana mencegah pneumonia. Salah satunya adalah mengurangi polusi ya, seperti polusi rokok. Paling utamanya nih untuk bapak-bapak nih yang sedang merokok, diusahakan jarak merokoknya itu sekitar 60 meter ya. Jadi lebih, tidak hanya di teras saja. Lebih dari 60 meter. Lebih dari 60 meter ya. Kemudian selain itu juga untuk yang masih bayi ya di umuran 6 bulan kurang diusahakan menggunakan ASI eksklusif nih ya. Lalu mencukupi nutrisi, kemudian juga mengikuti imunisasi lengkap nih seperti pencegahan TB, juga BCG, DPT, campak MS, HIV, atau juga PCV ya, dan juga jika memang terjadi nih kekhawatiran bisa dengan cara mendeteksi ini nih dengan mendeteksi nafas cepat dan juga TDDK. Nah, kemudian kita lanjut Dok nih ya. Kira-kira ketika anak nih amit-amit Dok ya terkena dengan pneumonia, kira-kira pengobatannya seperti apa? Ya, terima kasih. Jadi kita melihat dulu ini derajat beratnya penyakit pneumonia ini. Kalau ada anak batuk itu klasifikasinya ada 3. Jadi klasifikasi 3 itu yang pertama adalah pneumonia berat. Pneumonia berat ini kalau sudah ada TDDK. Kalau sudah ada TDDK tadi, tarikan dinding dada bagian bawah ke dalam, itu artinya anak menderita pneumonia berat. Oleh karena itu inilah yang harus segera dibawa ke rumah sakit untuk dirawat, rawat inap. Karena antibiotik yang akan diberikan nanti yang diinjeksikan intravena atau lewat infus ya. Kalau Bapak Ibu mungkin mengetahui anaknya putranya diinfus untuk memasukkan obat-obatan. Itu untuk yang pneumonia berat. Klasifikasi berikutnya pneumonia saja. Artinya pneumonia yang tidak berat. Ini tidak ada TDDK, tetapi hanya ada napas cepat. Jadi ada napas cepat, tetapi tidak ada tarikan dinding dada ke dalam. Inilah yang boleh rawat jalan. Ini nanti dokter akan memberikan antibiotik yang sesuai untuk pneumonia yang tidak berat ini. Dan ini dipantau di rumah. Biasanya dokter akan memberi pesan. Kalau anaknya menjadi sesak atau ada TDDK, harus segera dibawa kembali ke sarana kesehatan. Tetapi kalau tidak ada, dia diberikan antibiotik itu nanti 3 hari atau 5 hari dia kontrol ke fasilitas kesehatan. Dan umumnya ini juga dengan antibiotik yang sesuai untuk pneumonia yang tidak berat, ini juga umumnya sih membaik. Ya, sudah
dilakukan penelitian bahwa yang demikian membaik. Jadi tidak jatuh ke dalam pneumonia berat. Kalau udah jatuh dalam pneumonia berat yang ada TDDK tadi, itu mutlak harus dirawat. Tidak bisa rawat jalan. Satu lagi batuk, tetapi bukan pneumonia. Nah ini batuk yang bukan pneumonia ini juga harus dilihat. Batuknya karena apa? Banyak penyebab batuk yang selain pneumonia. Antara lain, apakah batuknya karena asma? Apakah tuberkulosis? Jadi kalau tuberkulosis itu batuknya terus-menerus. Dan lebih dari 2 minggu, itu yang perlu dicatat. Ya, kalau batuk karena asma, tadi predileksinya adalah dini hari atau malam hari. Atau pagi hari, bangun tidur. Biasanya orang tua sudah bisa mengenali nih, subuh dok biasanya batuknya. Nah ini harus curiga batuk karena asma. Kemudian satu lagi yang tadi yang sering juga kita temukan batuk karena pertusis. Ya, batuk karena pertusis itu sampai batuknya panjang sampai muntah. Nah ini hati-hati karena pertusis. Walaupun batuk-batuk yang disebabkan oleh yang lain ini juga tetap harus dipastikan oleh dokter di sarana kesehatan. Paling tidak di puskesmas, ya, Vaskes tingkat 1. Fasilitas kesehatan tingkat 1. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Baik, dok. Terima kasih banyak untuk penjelasannya, dok ya. Saya review sedikit untuk penyebatan dari penyakit pneumonia. Yeah. Itu mungkin dibagi menjadi beberapa golongan, dok ya. Yang pertama adalah pneumonia. Itu dengan ciri-ciri TDDK dan ini harus segera dibawa ke rumah sakit untuk dilakukan perawatan inap. Dan nantinya akan diberikan obat berupa injeksi, dok ya. Lalu ada juga pneumonia tidak berat, yaitu tidak terlihatnya TDDK, jadi hanya ada cepat saja. Hanya napas cepat, ya. Ya, dan nantinya akan boleh untuk lewat jalan, dok ya, dan antibiotiknya itu untuk diminum. Setelah 3 hari kontrol akan dilihat kembali apakah memang memberat ataupun bisa sembuh, gitu, dok ya. Selain itu juga ada batuk bukan pneumonia ya, dok ya. Tadi seperti yang saya sampaikan, di mana batuk ini penyebabnya bisa beda-beda. Itu bisa karena asma, mungkin TBC, mungkin juga pertusis. Nah, ini mungkin udah cukup panjang, dok ya. Kita pembahasan nggak kerasa udah 30 menit. Mungkin bisa disimpulkan, dok, tata laksana dari pneumonia ini. Bagaimana nih, dok, kira-kira? Ya, maksudnya gimana nih? Disimpulkan dari seluruhnya, dok, seperti itu. Ya, ini kepada Bapak dan Ibu sekalian yang sudah bergabung di IG ini, pesan saya, pneumonia itu adalah suatu penyakit infeksi pada paru. Dapat disebabkan oleh virus, bakteri, maupun jamur. Kemudian angka kematiannya masih tinggi pada anak. Dan angka kejadian pneumonia pada anak juga masih tinggi. Oleh karena itu kita harus dapat mendeteksi secara dini apakah anak-anak kita, cucu-cucu kita ini terkena pneumonia atau tidak. Dengan cara, 1, mengenali adanya napas cepat dan tarikan dinding dada bagian bawah ke dalam, TDDK tadi. Nah ini tidak sulit. Tidak menggunakan alat apa-apa, jadi hanya mengamati dan menghitung napas dengan arloji. Kemudian membuka bajunya untuk melihat adanya TDDK tadi. Ya. Apabila Bapak Ibu menemukan adanya napas cepat saja, batuk yang disertai napas cepat saja, ini masuknya klasifikasi pneumonia saja. Pneumonia yang tidak berat lah. Nah ini Bapak Ibu segera membawa ke fasilitas kesehatan karena nanti akan diberikan antibiotik obat minum. Ya. Kemudian untuk klasifikasi pneumonia berat, di mana kita menemukan baik ada napas cepat maupun tidak, tetapi kita menemukan TDDK, tarikan dinding dada bagian bawah ke dalam, ini masuknya pneumonia berat. Klasifikasinya. Nah ini Bapak dan Ibu harus segera membawa ke fasilitas kesehatan
rujukan, misalnya rumah sakit tipe rumah sakit daerah ya, level 2, pelayanan level 2 karena yang akan merawat untuk pneumonia berat. Kemudian apabila batuk tanpa disertai napas cepat dan tidak disertai TDDK, ini artinya batuk bukan karena pneumonia. Nah, ini harus dikonfirmasi oleh dokter juga, apakah ini asma, TBC, pertusis, atau yang lain. Ya. Ini juga harus kita tanyakan kepada dokter yang memeriksa. Kemudian selain mengenali secara dini pneumonia pada anak ini, Bapak dan Ibu juga dapat melakukan pencegahan, usaha atau upaya pencegahan. Yang pertama, menghindari polusi. Polusi apapun, baik di ruangan maupun di luar ruangan. Dan jangan lupa polusi yang sering kita abaikan, tidak kita sadari adalah polusi asap rokok. Jadi bukan langsung melarang merokok, tetapi kalau bisa sih nggak merokok memang. Tetapi kalaupun merokok, Bapak harus menjauh, jaraknya lebih dari 60 meter dari putranya. Jangan sambil gendong bayi sambil ngerokok, ya. Itu menghindari polusi. Kemudian yang kedua, deteksi dini tadi sudah ya kita lakukan deteksi dini kalau memang terjadi. Kemudian upaya lain, ibu-ibu harus memberikan ASI eksklusif dan harus menjaga asupan nutrisi supaya anak tidak kurang gizi. Kemudian upaya lain, ibu harus membawa putranya untuk mendapatkan imunisasi. Imunisasi dasar lengkap. Boleh saya urutkan dari pertama, imunisasi yang harus didapat adalah BCG, kemudian DPT, HIV, hepatitis B, dan polio. Kemudian imunisasi campak atau MR. Sekarang campak itu bentuk imunisasinya, vaksinnya adalah MR. Kemudian imunisasi pneumokokal. Kalau sudah masuk di program posyandu yang ibu tempati. Kemudian imunisasi campak sudah, pneumokokal sudah, HIV. HIV itu sudah tergabung di dalam DPT combo, ya. Jadi ada istilah nanti isinya 5. Jadi DPT, HIV, dan hepatitis B itu sudah tergabung menjadi satu vaksinnya. Itu upaya pencegahan untuk imunisasi. Jadi dengan adanya hari pneumonia ini, Bapak dan Ibu dapat memahami apa itu pneumonia dan turut serta di dalam menangani untuk menurunkan angka kejadian kesakitan maupun angka kematian pneumonia ini. Sehingga anak-anak kita yang kalaupun terkena pneumonia tertolong. Demikian. Dengan kunci-kunci yang saya sampaikan tadi, kuncinya sederhana. Hanya napas cepat dan TDDK. Mungkin itu rangkumannya. Terima kasih. Baik dok, terima kasih banyak untuk penjelasannya. Jadi kuncinya nih terkait dengan batuk pada pneumonia adalah napas cepat. Satu lagi adalah TDDK, ya. Betul. Itu yang perlu diperhatikan. Saya ucapkan terima kasih banyak untuk Dr. Sri Sudarwati, spesialis anak nih, yang sudah menemani live Instagram dok ya, dan juga mengembangkan wawasan terkait dengan penyakit pneumonia. Dok ya, terima kasih banyak. Mohon maaf nih dok apabila ada kekurangan dalam bertutur kata yang kurang berkenan dok dari saya. Tidak ada pertanyaan ya ini, tidak ada pertanyaannya. Nampaknya tidak dok untuk hari ini, mungkin sudah cukup jelas dok sepertinya dok dari pembahasannya. Mungkin saya ucapkan terima kasih banyak dok. Izin untuk mengakhiri live Instagram di episode di sore hari ini. Saya sekali lagi ucapkan terima kasih banyak atas waktunya dok. Semoga sehat selalu. Amin. Tetap terus
kita untuk mengabdi kepada masyarakat, Dok, ya, terkait dengan pelayanan kesehatan Insya Allah. sebagai dokter spesialis anak. Izin untuk mengakhiri, Dok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.